بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасару ИхӀяалъул дарсаздасан кӀал кквеялъул масъалаялде щун. الباب السادس, лъабабилеб баб, في أسرار الصيام, кӀал кквеялъул асраразулъ жиб бугеб абун. Ва нилъеда лъазе ккола гьаб масъала букӀи, хӀакъикъаталда тарихалъго Дагъистаналъул абуниги мекъса ккеларо, гӀемераб цинги рагӀи гаргаралда, гьединго дагӀба-рагӀиялда бачӀулеб масъала. Нилъеца нужее бицила щай гьеб гьедин бугеб абунги. Нилъер дарсиде рилълъуй руго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم абун абун, ал-Имаму Гъазалияс байбихьулеб бу, حكاية عن ربه عز وجل, Аллагьасдасан бицун, ай хӀадису къудс халабун, كل حسنة, кинабниги лъикӀлъи, بعشر أمثالها, цинги гьелде релълъараб 10-ялдалъун, إلى 700 ضعف, 700-ялдаса тӀадехун, ай жиб араб бугин абун. إلا الصوم, савмни хутӀизегӀан. فإنه, гьебила савм, لي, дие буго, وأنا أجزي به, дун жинца гьелдалъун гьелъие жаза гьабулевги. Аллагьас гъоб кӀал цинги жиндие бугин абуна ще, хӀакъикъаталда кӀалалда хадуб контроль гьабизе бажарулар. Как банищ бачӀищин абун вихьизе бегьула чи, цинги, амма кӀалалъе къуйнагӀан чияс гӀадамасда бихьичӀого нахъа рокъове унги кваназе бегьула, гьекъезе бегьула. Гурищха? ХӀакъикъаталда Аллагьасдехун чиясул божилъи гьечӀунани, чияс кӀал ккве щакаб жо. Гьеб буго инсанасул игӀтикъадалда бараб жоги. Нилъеда бихьула, эмен, рукъ цӀун лъимал ругев, кӀал кквечӀевги вукӀула Рамазан моцӀалъ. Цинги иман загӀипаб букӀиналъ, динияб рукъуб гӀараб лъимер, 9 сумараб, 10 сумараб лъимаца моцӀалъ кӀалалги кколема. Гьеб гӀемер буго, гӀемер бихьарабги буго гьеб. Гьаб лъимаде ургъел букӀуларо, я бакъун бугин гъол лъимаца абуларо. Дов цинги мунагьал чура лъималазул эмен, папа, дов вукӀула цинги дарман тӀагӀараб чахъу гӀадинан ануве кӀанцӀун, дуве кӀанцӀун, кив вахчундай кваналайин абун. Гурищха? Кив вахчундай кваналайин абун. Хъалиян бухӀулев кӀал ккуравги вукӀула дарман тӀагӀун, кидадай дибирас тӀоцебесеб «а» абила, Аллагьу акбаралъул абун хехго пачка къватӀибахъизе. Гурищха? Довги вукӀ. Гьелъ гьитӀинаб къоялдаса нахъе тарбия кьезе ккола, херлъараб мехалъ гьадин лъугьинчӀого рукӀизе. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: والذي نفس محمد بيده, МухӀаммадил напс хъатикь бугев Аллагьас хӀаги, لخلوف فم الصائم, кӀал ккурав чиясул кӀалиса бугеб махӀ, أطيب, берцинаб, лъикӀаб буго, عند الله, Аллагьасда аскӀоб, من ريح المسك, мискалъул махӀалдасагин абун. يقول الله عز وجل, абулеб буго: «إنما يذر شهوته وطعامه من أجلي», гьес гьеб тулебго жиндие гӀоло шагьватги, лаззатги, тӀагӀамги, «فالصوم لي», кӀал дие буго, «وأنا أجزي به», дун гьелдалъун жаза гьабулевги абун. Гьаниб Аллагьас гӀазза ва жаллаяс абураб «فالصوم لي» абун, гьеб бугила кӀиго магӀнаялъе гӀоло жиб бачӀулеб. ТӀоцебесеб гьеб бугила كف وترك, нахъчӀвай те. Цинги гӀамал нилъеца бицухъе, цинги гьеб бихьулеб жо гьечӀила, гьеб бугила бихьулареб жо. КӀиабилебги гьеб бугила Аллагьасул тушбан илбисалъе, щетӀаде хӀалаби, къараби. Щайин абунани, шагьватал квананагӀан, шагьватал чияс хӀалтӀизарунагӀан, щетӀан инсанасул бидурихьалда жаниб лъикӀ хӀалтӀулев бугурищха? ЛъикӀ хӀалтӀулев. Гьелъ инсанасе къварагӀанани напс квегъизе, рес гьечӀого гьуркьу-гьуркьу напс жинца бакъизабичӀого, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: «إن الشيطان», шайтӀан, «ليجري», жиб билълъулебго, «من ابن آدم», Адамил лъимадасан, «مجرى الدم», бихьвадулеб бакӀалдасан. «فنقوا مجاريه بالجوع». Цинги нуца гьеб хьвадулеб бакӀила бацӀцӀад гьабейила жугӀалдалъунха, ай къазабейила, хьвадиз тугенав. وكذلك قال لعائشة رضي الله عنها, гъолдехун абуна: «داومي قرع باب الجنة», алжаналъул муцӀида кӀутӀи дуца даим гьабейин абун. قالت, абуна: «بماذا», сундалъун? قال, абуна: «بالجوع», жугӀалдалъун, якъиялдалъун. ЛъикӀал чагӀаз абула цебе заманаялъ вакъунилан гурони унтунилан чи рагӀулароанила. Жакъа къуялъ вакъунилан чи рагӀуларила унтунилан гурого. ГӀемерисеб жакъа къуялъ бугеб унти ккула гьава чоруклъи, ккулеб квен чоруклъи. Гьеб буго жакъа бугеб проблема. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: «لولا أن الشياطين», щетӀаби жал рукӀичӀеланани, «يحومون على قلوب بني آدم», гӀадамал лъимадул ракӀалда сверухъ сверулел, «لنظروا إلى ملكوت السماء», дол балагьиланила зобалазда бугеб малакуталде, ай цогидаб гӀаламалде, гъолде балагьиланила. Гьелъ нилъеда бихьула цебе заманаялъ жодоцаго хурги бекьулеб букӀараб, хурица жодоцаго бакӀарулебги букӀараб заманаялъ бокьарав чи вуссаниги, жакъа къуялъ ругел гӀадамазда данде ккун вали-шайихлъун рикӀкӀиз бегьула. Бегьиларищха? Нуца халабе, цо чиясда телевизорги бихьун гьечӀо, цо чиясда телефонги бихьун гьечӀо, плюс гьев чиясда гӀаврат-мавратги бихьун гьечӀо, росу бахун къватӀивегун гьечӀо. Плюс гьев чияс щибгоцин дуба-гьаниса жуги ккун гьечӀо, хуриса бакӀарараб гуреб. Гьев чиясеги загьирлъичӀеб кашфу-карамалъи жакъа ругезе загьирлъизе рес бугеби? Я, бугебиле? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел церехун рукӀанагӀан гӀадамал, хӀакъикъаталда, гъол баракаталъул рахъалъги, диналъул рахъалъги цере тӀурал рукӀине ккула нилъер нахъ рачӀулездасаги. Щегурелъида, пиччида аскӀов гӀагарлъанагӀан чиясда хинлъи цӀикӀкӀун чӀвала. РикӀкӀалъанагӀан квач цӀикӀкӀун чӀвала. Дол рукӀана аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гӀагарал гӀадамал цо къуялъ бугониги нилъедаса, аварагасдасан бачӀулеб илагьияб хӀалги файзалги цогидаб жо дозда цӀикӀкӀун чӀваларищ? ЧӀвалелъидалха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединго лъазе кколеб жо. فالصوم يعين على كسر الشهوات, кӀал кквеялъ кумек гьабулила чорхол шагьват бекиялъе. وسيأتي في باب كسر الشهوتين, чехьалъулги, цинги гӀавраталъулги шагьват бекиялъул бакӀалда гьеб бачӀинила нужее кин гьеб бекизабилев абун. Ал-Имаму Гъазалияс гьенив рехсулев ву лъикӀал чагӀаз гъоб квен дагь гьабулев вукӀарав куц, весабиги русун, диета цӀунулел чагӀаз гӀадинан, весабазул цуя рахъалалъул анила гӀатӀгуяб цӀолха, дур цинги кванда рекъон. Жиб-жиб къуй цӀаланила гъоб, цӀулаца гъоб квен, жиб-жиб къуйлха. Гьанже гъо цӀул бакъванагӀан, бакъванагӀан, бакъванагӀан гъоб тӀадалъулеб букӀинарищ гъоб? Дагьабун, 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 ахиралда гъоз ккулеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс гъуба хӀакъикъаталда бусурбанчияс куне ккулеб къадаралъул цӀалараб махалъ, нилъ ратула дунги цеве-цеве вавун цогидалги батӀалъи щиб, откормада лъурал буцӀцӀудаги нилъедаги гьоркьоб щибго батӀалъи батулар. Гьелъ гъодинал тӀухьдул цӀалиялъ нилъ рачула нилъедаго нилъго лъазариз. Щал нилъ? Щиб жоялъул бетӀергьаби нилъ гурищха? Гьеб жакъа къуялъ къварагӀараб жо. Космосалде вахарав гӀоларо гьанив гӀуду гӀадан гӀадин вукӀиз ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Хадурехун нилъ рилълъугьулего аль-фаслул аввал, тӀоцебесеб фаслу, фил важибати ва сунани аз-загьирати, тӀадал жалазулъги, загьириял суннатазулъги, ва лавазими би ифсадигьи, гьединанго цинги гьеб кӀал хвезабулел, цинги жалазулги хӀакъалъулъ бугеб гьеб фаслу нилъеца цӀализе. Нилъ рилълъугьулего гьанже гьеб баян гьабизе. ТӀоцебесеб, вагӀлам, дудалъе, аннагьу ясбуту, чӀула, гьилалу Рамадан, Рамазан муцӀ, бикъавли гӀадлин вахӀидин, гӀадилав чиясул рагӀиялдалъун. ЧӀезе гъоб чӀула цо гӀадилав чиясул рагӀиялдалъун, цо гӀадилав чиясул рагӀиялдалъун, цинги авалха, цинги шавалалъул тӀоцебесеб чӀезе кканани кӀиго чи къварагӀула гӀадилав. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Гьаниб бируъяти ясбуту гьилал, ИхӀяалда хъвалеб ккола бируъяти гьилал, гьилал бихьиялдалъун абун. Цинги бируъятил гьилал. Гьеб руъяталдаса мурад щиб кколеб? Гурищха? Ва нагӀни бируъя ал-гӀилму аш-шаргӀию лил-гӀамал ва гьува гъалабату зан. Гьеб ккола чиясул занну бергьи, занну бергьи. Ва нилъеда лъазе ккола гьаб кӀал ккун муцӀалъул масъала жиб букӀи хилафия масъала. Хилафия масъала. Хилафги хӀакъикъаталда цого жоялда тӀад жиб бугеб: суму лируъяти вафтиру лируъяти. ГӀемерисевха. Суму лируъяти абураб. Нилъеда лъазе ккола, шафигӀияз абула, нуеца кквейила бихьун абуралъул магӀна кколила, жив-жив чияс, ай, жал ругеб бакӀ халабун. ХӀанафияз абула, гьединго цогидал имамзабаз, суму лируъяти вафтиру лируъятиялъул магӀна кколила: ле, нуж бусурбаби, нуеца бихьун ккве, ай, цо чиясда бихьани гӀолин абула дос, лъабавго имамас. Ще, инсанасул къаркъалаялъул мисал бачулев нужее. Къаркъалалда руго гъождол, бохдол, кинабниги лагасан, гьеб кӀиябго лагасан ула, кӀиябго бералъ бачухъе гурищха? КӀиябго бералъ бачухъе. Гьелъ дол имамзабаз абулеб буго, уммат гьеб кколила цо черх гӀадинасеб жо, цо черх гӀадинасеб жо, цоясда бихьанани гӀолила хадур ине. Гурищха? Ал-Имаму ШафигӀияс абула, Курейб абун цинги гъос бицулеб хӀадисги тӀаде бугеб, жиб-жиб бакӀалда халабун бихьизе кколинаб. Лъабавго имам араб цо масъала бу, ал-Имаму ШафигӀи араб цоги масъала бу. Ва масъала ккола хӀакъикъаталда хилаф бугеб масъала. Хилаф бугеб масъалаялъул цель ккола ихтилафул аимма рахӀма. Гурищ? Нуеца халабе, ал-Имаму ШафигӀи вукӀана, ал-Имаму АхӀмад вукӀана, гьединго ал-Имаму Малик вукӀана, жиги-жуги ШафигӀиги, АхӀмадги, ал-Имаму Маликги цо заманиялъ гӀадинги рукӀана. Гурищха? Радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Нилъеда гъозда гьоркьоб гьаб жакъа ругел бусурбабазда гьоркьоб бугеб тунка-хӀунсиги дагӀба-къецги батулеб бугеби? ГьечӀо. Ще гьечӀеб? Щегурелъидал, хилаф буго Аллагьас тараб жо, нилъее деб цо гьабизе кӀолар. Гьал килщал руго гьарил нужер килщал. Аллагьас эбелалъ уриса вачӀулеб махалго гьадин тун гьал килщал. ВачӀизего вачӀун цоясдал рекӀкӀизарун бажарулеби цо масъала гьабизе? Бажарулебиле? Бажарулар. Нилъеца щиб гьабизе ккун? Нилъеца тарбия кьун гӀезаризе ккола адабул ихтилаф, хилафалъул адаб малъун. Кинаб адаб букӀине кколеб хилафалъулъ? Гурищха? Гьеб адаб нилъеца малъичӀебгӀан заманаялъ букӀараб масъала нилъее букӀине бу фитналъун. Гьеб буго диналъул тушбабаз лъураб целги, гъозда лъала къатӀиял чӀванкъотӀарал жалазулъ жодода бусурбаби дандразаризе кӀоларевлъи. Гьел колониялъ лъурал пунктал руго, гъол пунктаздасан ккола гӀараб мацӀ хисизаби лагьжатазе, гӀараб улкаби къутӀ-къутӀи, плюс тӀаде лъабабилеб, ижтигьадиял масъалабазда гьоркьор бусурбаби цоцаде тӀами, хӀел кван рагъизарулел киниги, гьаби рагъизарулел киниги. Гьеб ккола. Бищунго опасни гьагъаб ижтигьадиял масъалабазулъ гьабулеб дагӀба-къецги буго. Щайин абунани, гъодин гурунани, бусурбабазда жаниб дин хвезабизе кӀвелищха? КӀоларелъидал дин хвараб мах вацлъиги хул. Дин хвараб мах вацлъиги хул. Щай диналъ гьабулеб жо бу вацлъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб ижтигьадияб масъала гьеб бу Аллагьас жиб тараб рахӀмалъун, цо кӀиабилеги нилъеца цӀакъ бахъи гьабизе. Аллагьас абун букӀарани, пуланаб къуялъ, явмул жумгӀа абун, моцӀрол авалалда вуго явмул жумгӀа, гурищха, гъодин течӀо. Яги цо пуланаб заман бихьизабичӀо, гурищха, чӀванкъотӀарабха, хилаф кколари. Урунго танав нилъ рукӀине цӀакъ бахъулелъун, нилъеца гъоб гӀаксалда сверизабуна, гъибат гьабулевлъунги, питна гьабулевлъунги, дагӀба-рай гьабулевлъунги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Хилафияб масъала къатӀияб масъала лъугьуларо, ай киналго рекъараб масъала лъугьуларо, гьеб букӀулареб жо. Лъугьулареб жо буго гьеб. Гьелъул мисал бу цо чи лъугьулев жакъа ункъавго мазгьаб цо гьабизейилан. Гьесаса кӀудияв гӀабдал вукӀизе рес бугеви? Я, буги я гьечӀебиле? Тарихалъ гьабичӀеб жо, хадур рахъун цӀунцӀраби гӀадинасде нилъеца гьабулеб жо букӀуларо, щибго я гӀелму гуреб, я кодоб босизе гӀамал гуреб. Мисал, неца нужее бачулеб бу адабул ихтилаф къварай. Масалан, Дагъистаналда цохӀо шафигӀиял руго. Гьеб нилъер талихӀ буго эдин букӀих. ЦохӀо нугъаялъ дурас абеде гурони хӀанафиял гьечӀех. ГӀемерисел шафигӀиял. Гъодинги гьечӀеблъидал, чанги бакӀал руго, шафигӀиялги ругел, хӀанафиялги ругел бакӀалги руго, ругури. Тана Дагъистаналда 50% бу шафигӀиял, 50% буго хӀанафиял. Щиб абилеб гьанже? ХӀанафиязда абулеб буго, валлагь, гьеб масъалаялъулъ букьаниги букьичӀониги мун шафигӀи лъугьине кколах. Ос абулеб, вац, дун хӀанафияв гуро, гьечӀого данде кколар. БитӀун букӀулеби? Я. БукӀулила, букӀулар. О, хӀанафияв, гол жинго мазгьабалда рекъон гьабиларила гъоб. Гьабилия, гьабилари. Я. ХӀал гьабизе ихтияр буго гъосда мун шафигӀияв лъугьайин абун. О, масъалаялъулъ гьечӀеблъидал. Гьедин хӀал гьабун бачӀараб жиги тарихалъ бугеби? ГьечӀеблъидал. Неца мисал щиб бачулеб бугеб? Неца мисал бачулеб буго, проблема, гурищха, проблема гьечӀо хӀакъикъаталда муцӀ кида бихьаниги, бихьичӀониги абураб жоялъулъ. Проблема буго нилъер жагьиллъиги, нилъер невоспитанностьги. БичӀчӀулеб гури? Гьеб жо нилъеца решать гьабичӀагӀан заманиялъ кидаго букӀизе буго дагӀба-къец, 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 бергьарас байрахъ бусана, къварав гъоркьан хӀалтӀулев ана гурищха? Эдин букӀинарищха? Я. Гьелъ нух букӀула жоялда жаниб. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. ШафигӀиял русаниги, ШафигӀи мазгьабалдаги кӀоларо нилъеда гъов чӀезабизе. ШафигӀи мазгьабалдаги кӀоларо чӀезабизе. Щай кӀолареб? ШафигӀи мазгьабалъги абулеб буго, матӀалигӀал хал гьабунин абун. О, ШафигӀи мазгьабалъ абулеб цохӀо Дагъистан, Кавказин абун. Гъозул мазгьабалдаги ШафигӀи мазгьабалдаги кӀоларо нилъеда гъо чӀезабизе. Щегурелъул ихтилафул матӀалигӀ бугелъа ШафигӀи мазгьабалда. Горизонтал хиси, матӀалигӀал хиси, матӀалигӀал щал кколел гьанжи. ВачӀулев дие цуяв, ва цуяс амула хал микроскопалъги балагьун, гьеб гьадин бугин, додин бугин абун. Ва, ле, дов чиясде дун кин буржилев, 14 векалъ рачӀарал гӀалимзабиги нахъе гьарун. Дос дида абиялъ гӀоло, Россиялъул цо матӀлаб бугин абун дун досда буржуларо, вас. Ще буржуларев? Кьвагьун дов хваниги буржуларо досда. Буржизеги гьечӀо, ще, щегурелъул Ибну ХӀажар рагӀи дица кинахъе рехилев досдаги буржун, кин рехилев Рамлиясул досдаги буржун. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул рагӀи кин рехилеб? МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул рагӀи кин рехилеб? МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс Фатавул ЧӀухъиялда тӀубараб кӀиго лист цӀурабщин накълу гьабураб ШафигӀи мазгьабалъул матӀалигӀазул расстояние бугила масафатул къаср. Масафатул къаср ккола 83 километр гӀага-шагарго. Хъвартихьуни дун цӀалулев махалъ, мугӀалимас абулан, Фатавал Хъвартихьуни хъварав умумуз абуланила, Хъвартихьуниса Буйнакскалда гъоркь бугеб русу щиб гъо лъарагӀазул русу. Цинги, щиб гъо? Халимбек авулалде щвезегӀан гьагъа бакӀ бугила, цинги как-къукъ абулеб бакӀ домаха умумуз лъураб. Ну, гьанже чӀезабун буго гӀалимзабаз 83 километр. Гурищха? Ай, Дагъистаналъул гьаб кӀалалдаса доб кӀалалде щвезегӀан чан матӀла хисизе рес бугеб, Ибну ХӀажарица хъварабги, Рамлияс хъварабги, ШафигӀи мазгьабалъул тӀухьдуй хъваламун. Чан хисизе рес бугеб? Гьеб цоха. Гьанже гъо бихьизе рес гьечӀин абунги гъол жалаз балагьун, гъолдеги дир ракӀ кин бачӀинеб? Дица дир бугеб жо бицул чудунха, дир бахчараб жо букӀуларо дирха. Гурищ бугеб, дун лъихъа хӀинкъилев? Дун хӀинкъи цо Аллагьасухъа гурин лъихъ хӀинкъил. ХӀинкъи жо гьечӀо гьанихъ. Дица гьанже доб рагӀи, гурищха, дозул доб рагӀи кин дица нахъе гьабилеб? Жакъа къуялъ нилъ телевизоралъухъ гӀадин балагьулаан дол зубалазде. Гурищ? Ще? Каждый тарудамаха вехь вукӀана. Хурги, гӀиги. КӀиго жо андомаха нилъер гурищ букӀара? Хурги, гӀиги. Гьаб нилъеда дорожный нухаса цӀикӀкӀун лъалан дозул зубалха. Дол умумузда лъалан, ще, дозул нух бачулеб жо гьеб букӀана. Дозул жакъа гӀадин навигаторал рукӀичӀо. Нилъер навигатор чӀвадула машинал цебеги, ав муса улацинги, Москваласа эбеде, налево направлен цо чӀужугӀадамалъги малъун гурищха? Дозул навигатор зубал рукӀана, Къуръаналда гьедин гурищ хъван бугеб? Я, нуж тӀуритӀизейилан. Гьел доза доб лъин киниги лъалан. Лъин кинигиха. Ва додин бихьулеб букӀичӀеб анани МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс гъоб жо хъваланищ? Ибну ХӀажарица гъоб жо хъваланищ? Цогидаз гъоб жо хъваланищ? Хъвазе рес букӀичӀелъидал. Хъвазе рес букӀичӀелъидал. Гъозо хъвалароан. Яги гъол дица тезе ккола гӀадамаллъун жодода бихьичӀеб жо накълу гьабун, накълу гьабун, хъван-хъван бачун ине ругел тарихалъ жодорго лъайги гьечӀого. Гьеб жо дида гьезе гӀунтӀизабизе кӀоларо. КӀоларозе щибилан гьабилеб? КӀоларозе кӀоларин абизе ккола, ккеларищха? Дида гьезе гӀунтӀизабида кӀоларо. Цинги гьебги нилъеда гьанисаха бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьел Дагъистаналда матӀалигӀал хисул. Нилъер тӀухьдузда хъвалхъ, матӀалигӀал хисул. Цинги гӀидалъул къо цо гьаби цо иш буго. Цо къоялъ гӀидалъул къо назначить гьабе, гурищха? Назначить гьабе киналго цадахъ букӀулеб праздник, гӀидалъул къо, синалдги дубаниги гьедин ула хӀанафиялгун, щалгун гӀидалъул къо назначить гьабе, цо къо назначить гьабе гӀидалъул къо, амма хӀанафияв, шафигӀияв гьавизе лъугьана, шафигӀияв хӀанафиявлъун гьавизе лъугьана, гьедин нилъеда жо гьабизе кӀоларо. БичӀчӀулеб гури? Я. КӀоларо, лъугьуларо гьеб. Цинги жакъа хӀал абун гъов хӀанафияв, шафигӀияв гьавулев вугониги, гъос нахъа рокъовгилъун кваналарищха, дир имамас гьадин гьабулеб бугилиган? Кваналарила гъо, гъосухъ балагьизе вачӀун чи вукӀизе вугуи? ГьечӀелъидал. Цо къо гьаби цо иш буго. Амма Дагъистаналда жаниб дица бихьун гуни кквеларин абунха, мас бихьун кквезе ккан гьебила чанго хисула Дагъистаналда жаниб. Жакъа къоялъ. Жакъа къоялъха какил, гьанже Хасавюртеха бищун цӀакъ абин абулевха. Гьанже гьеб масъалаялъул бищун камил гьабулебин абун. Камиллъи гьанив щив вукӀин? Жакъа къоялъ къуйл 5-ябго балеб какие дуре магӀарде инигун, хъунцу гьетлъе жуги, зубалазе балагьизе кӀоларел Хасавюрталъул дибирзабаз муцӀрул бициялъул бакӀ киб букӀулеб? БукӀулевиле? Я, муцӀ бихьиялъул щив лъугьевулев? Цеве дида лъалима хъвартихьун УрмагӀалимас кьун-кьун гӀарацги чанго чи витӀлун дуе балагьизе жо гьабизе. Жагъару кабинетахъ гӀодукӀун гуро хали муцӀ бихьули. ГӀодукӀун ва бихьуларо. То лъагӀали жан цо нуха ваги Рамазан муцӀалъул цо къо мухӀкан гьабичӀого, гьаб къуй 5-ябго балеб каки рузман мухӀкан гьабизе лъуревулари магӀарде. Бевларине? Я. Бевлари, бевлари. Рамазан муцӀищ хирияб буго, фаризаяб какищ хирияб буго? Неца гьанив абизе гамуна чанги данде лъарбакъал нужее имамзаби гьетлъеж дица хъвелин. Дун нужер бищунес гьечӀев вугониги. Дица чӀезаб нужер шашликал гьеб сурдуялъ айн лъуре. Жакъаги Хасавюртал чан батӀиха как ахӀули? Чан батӀиха как ахӀули? Я, лъица гьукъун вугев цадахъ инигун балайзе? Гьукъун вугили? ГьечӀелъа, щеха уларел. Рамазан муцинги мухӀкан абулев ватас мухӀкан абуна, дов дощував руго, ав лъай бугев вуго, дов лъаларев вуго. Ле, гьеб цо муцӀуда жанир рукӀичӀого, вац. Цо муцӀуда жаниб. Фаризаяб как буго адиги мухӀкан абизе кколев, аварагас васият гьабураги холев махалъ, къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гьабун битӀун кканани, чи витӀун кколевги, гьеб мухӀкан абизе ацин лъуре магӀарде, киналгоги ракӀарун, нужее гьетлъе жо гьас хъвела. Гурищха? А шашикъалги гьарила. Бегьуларине? Я. Гьеб гьабуларел чагӀаз Рамазан муцӀалъул муцӀрул хъвацинги къуял абуго добуго абун бициялъул цо мухӀкан гьарулел гьаризе рекъунги букӀуларо. Гьебила Хасавюрталаха 50 батӀиха ахӀуланиб как. Гурищха? Жиб-жиб машгиталъул имамасул жинди-жинди рузнав вуго гьанив. Жу-жуасулха. Ай, цохӀо дица хутӀмани рузнав гьабизе машгиталъул имамлъун вахъарамах. Иб гьабизан дихъе щвечӀо хутӀаги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьеб хилафияб масъала, рахӀматлъун бугеб, ихтилафул аимма рахӀма абун бугеб, нилъеца фитнаялде буссизабизе бегьуларо. ХӀакъикъаталда гьеб кӀалкумуц фитнаялде ул. Ургъел букӀула дие гьеб кӀалкумуц бачӀиялъул букӀизе бугеб дагӀба-рагӀи халаб. Жив-жива жинди-жинди зану ухъе чияс кӀал кквезе бегьула, хӀисабалда рекъун дир зану бугунани, пуланаб къоялъ муцӀрул авал бугин абун, дие дицаго гӀамал гьабун кӀал кквезе цинги буго. Дица гьеб тӀухьдуза хъвараб жо. Дицаго гӀамал гьабун. Дида муцӀ бихьун бугониги, къалдияс дун къабул гьавичӀунани, дица дур шагьадат къабул гьабуларин абун, гьеб мехалъги дие кӀал кквезе буго. Гьеб мехалъги дие кӀал кквезе буго. Гурищха? Гьеб мехалъги дие кӀал кквезе буго. Амма халкъалда гьоркьовеги лъун питна биз бейлар бейлищха? Гьел Къуръаналда жаниб буго: «Аль-фитнату ашадду минал къатл», фитна чӀваялдасаги кутакаб бугин абун. Суратул Бакъараялъ 151-абилеб аят, гьелдаго буго 217-абилеб, «Аль-фитнату акбару минал къатл» абурабги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьебги кӀучезе рекъоларо. ШафигӀи мазгьаб хал гьабун Дагъистаналда цо къоялъ кӀал ккве нилъер умумузул тӀухьдузухъ балагьун бачӀуларо. ШафигӀи мазгьаб хал гьабун бокьараб тӀехь бусе. О, тӀухьдузда корректоралъ нахъе хвезарис ккелал ккеларищха? Единственный бачӀулеб жо буго, цогидал имамзаби ара хал гьабун бихьун, цо бакӀала бихьан гӀей гьабулин абун, тӀап гьамусун дата чӀезаби. Цинги гьедин гьабунигуцин жо букӀизе рес бол. А так ШафигӀи мазгьаб хал гьабун, Дагъистаналда цо бакӀалда чӀезабизе кканани, полностью Дагъистаналда нилъеца ШафигӀи мазгьабалда жанибги гьабизе ккола изменение, ШафигӀи мазгьабалда жанибги матӀалигӀазул масъалаялда щиб гьабил. Ва бугелъидал гъоба хъванха, гъол умумуз. Гьелъ умумузул тӀухьдузул адаб гьабунагӀан лъикӀ букӀула. Адаб гьабуна, нижер позиция гьеб буго. Неца жакъа къуялъ ругел Саудиялъул гӀалимзабиги, дуниялалъул гӀалимзабиги къанцӀаниги, цевехун вукӀарав цо гӀалимчиясул расухъ кьолар. БичӀчӀулев нужеда? Дол руго исламалъул халифат бугеб мехалъ рукӀарал гӀалимзаби, жакъа ругел руго халифатги биххун, биххараб рехъада ругел гӀадамал. Гьелъ гӀуцӀараб рехъада ругелги, рехъен биххараб маха ругелги цо рукӀули? РукӀизе рес бугебила? Я. Жакъа цензура гьечӀо, нуца халабе Къуръаналъул тафсирал букьара, тӀехь букӀа, букьарас, букьа-букьа кьабулеб заман буго. РекӀеде ккара ккарас, рекӀеде ккара ккараб. Цояс хъван буго тӀехь, цебегӀанго нуца цӀалулеб буго, цинги цо пуланал лъикӀал чагӀазунин хъван буго, факъирас аб щибилего цӀвабин абун, добагъо цинги мисалалъе бачулеб эсул каламила Бетховениги Шопениги симфониялда релълъун бугинаб. Гьеб заман буго гьаб заманха. Бетховениги Шопениги симфониялда лъикӀал абулел чагӀазул каламал релълъизарулел заман тӀухьдул хъвадулел чагӀазха. Гъосдаги лъицаго чӀайиланги лъица гъосда абилеб? Гурищ бугеб? ХӀукуматалъеги гъов щиб абизе, динияб жо щиб хъвадулев вугониги, динияб цензураялъги щибилан гъов чӀезавулев, нилъехъги гъов чӀезавузе къуват гьечӀеблъа бугищха? ГьечӀелъ, рекӀеде ккара-ккарас, рекӀеде ккара-ккара хъвадулев. Гьединаб заман буго гьаб заман, гьелъ цӀа цӀодорго рукӀизе кколеб заман буго. ولا يثبت هلال شوال, шавалалъул гьилал чӀоларо, إلا بقول عدلين, кӀиго гӀадилав чиясул рагӀиялдалъун гурунани. وسواء قضى القاضي به أو لم يقض، فكل يعمل بغلبة الظن. Гъов къазияс хӀукму гьабуниги гьабичӀониги, жив-живас хӀукму гьабила жиндир занну халабун. Масалан, къазияс гьабураб хӀукму буго гӀаммаб хӀукмуха. Амма цо чиясул занну бугунани, фуланаб къоялъ бугин кӀал ккун буцӀцӀин абун, астрономический куцалъ букӀа букьара цогидаб гъов чияс жиндирго гӀамалу нафсалъе гӀамал гьабизе бегьунгутӀи гьечӀо. Къазияс чӀезабулеб хӀукму буго гӀаммаб куцалъ бугеб хӀукму, бичӀчӀулеб гури? ГӀаммаб куцалъ бугеб. Амма гьав гъосда хадур лъугьан жасуслъи гьабизе, гъов асда хадур лъугьан жасуслъи гьабизе, асул цинги цо хасла гӀадамал руго гъосул халабизе ритӀулел, гъосул цо радарал руго асул халабизе ритӀулел, гьединаб жо бегьулиле? Я, асдаги лъай жиндиго рамка, гъосдаги лъай жиндиго рамка. Нилъеда бихьулеб гьечӀо шафигӀияз хӀанафиязда хадуги радараллъун, хӀанафияз шафигӀиязда хадуги радараллъун бихьулеб бугиле? ГьечӀеблъидал. Гьаб кинабго ккола нахъеги абулеб, жагьиллъиги невоспитанностьги. Гьеб бугищин абунани, кутакаласанха. Гьада азбаралъухъ балагье нуж, гьадабал къватӀиб кин машинаби лъула гӀадамаз. Интернеталда жан сурат бихьанде цӀакъаб, какилъ руго мухъал чӀун, къватӀиб бакӀалда лъуну машинаби гьадиган хьиталу гъунудеран. Цинги хъваму гъуба гъоркьав какилъ жанир гӀадинан къватӀибги щайила ряд цӀунулареб. Гурищха? Гьудуре къватӀир балагье нилъеца машинаби лъула куцалъ. Лъималаз лъеларо гьудур къватӀир машинаби жакъа гӀарал гӀадамаз лъула гӀадинах. Вагь, ле, гьаб машина дица гьанибе хун лъела, гьав тӀаде вачӀар диналъул вацас бакӀ букӀизан рекӀеде кколев чи ватули? Цояс гьадин, цояс гьадин, цояс дегӀен-дегӀен лъезе хутӀун буго. Гьеб буго какде рачӀулел чагӀазулха, дица бицулеб гьечӀо килисаялъ ула гӀадамазул. Чан нухалъ абичӀеб машгиталда, чан нухалъ абичӀеб цоги бакӀалда, уйищ васан жив-жив чиясе вукӀиз кколев, гъов гӀинги ккун гъов гьанив вачи чи вукӀиз кколевил, гьан гӀисинлъумаги рачӀулароха машинаби рачун, яги руччабиги рачӀулар. Цинги гьеб жакъа къоялъ бугеб унти Дагъистаналъул гьеб ккола тарбия гьечӀолъиги, цинги жагьиллъиги. ГӀелму бугеб бакӀалда дагӀба букӀулар, гӀелму гьечӀеб бакӀалда букӀулеб дагӀба-къецӀ. ГӀелму бугеб махалъ, ал-Имаму ШафигӀи, ал-Имаму Маликгун къацандичӀо, ал-Имаму АхӀмад, ал-Имаму ШафигӀигун къацандичӀо, чӀагоги рукӀун рукӀан дозул хилафиял масъалаби. Жакъа нилъер кӀиго чиясул цо хилафиял масъала данде ккечӀунани, кӀиявго цоцае тушманги лъугьула, кӀиясулго жамагӀат цоцае тушманлъиги лъугьула. Гури вугевха? ГӀелму бугунани, масъала ула бичун. Дида лъала, валлагь, гьасиеги цо нух букӀи цо бакӀаласан, дов чиясеги дов улевги ссылаться улевги цо масъала букӀи. Гурищха? Доба цинги хӀукму решать гьабизе бигьа букӀун. Гьел Дагъистаналда дагӀбат лъугьине къваранани лъайги тарбияги кьезе ккола. Лъайги тӀубараб лъех, нухда хутӀарал лъай гуруг. ГӀемериса нилъер студентал руго ращдал цӀал нухда хутӀарал. Ращдал цӀал нухда хутӀарал. ЦӀалулевги берцинго рагӀалиги щвечӀеб. 5-6 суматлъул тасриф лъазабулев чиясул. 5-6 сумат цӀалулев тасриф букӀулев тӀехьалъухъ. Подвалахъ цӀалулев маха тасрифа цӀалулаго бале жо ана, 25 къу, 30 къу, 40 къу. Гьеб баланха. Гьанже щиб бугеб? Лъабго лъагӀел баниги тасриф лъалев ватулар. Я вац, гӀела гури хаб тасриф. ГӀеларила. Цояс цояв витӀулев вукӀун, цояс вас витӀулев вукӀун, цоясухъе цо махражалъ мухӀкан лъавулесухъе. Щибха дир вас малъараб? АлхӀа малъан. Нахъеги щибха дир вас малъар? АлхӀа малъан. Лъабго муцӀ анила, щибха малъар? АлхӀа малъан. ЧӀалгӀарав инсуца абула, гӀела дир вас, алхӀам рокъов вукӀайилан. Гурищха? Гьедин бегьуларо, гьелъ нуца имамзабаз кӀванагӀан гӀадамазе тарбияги, бичӀчӀиги, лъайги кье, гьеб жакъа нилъее къваригӀараб жо. Ва яжибу, тӀалъула, ат-табйиту, къасе сардилъго, къасего ният гьабиз. Суннатал кӀалазулъин хутӀизегӀан. Масалан, суннатаб кӀал чияс кколеб бугонани, къасе ният гьабизе кӀочон бугони гъосда, къалъизегӀан цеве гъов квананги гьечӀунани, цинги гъамахалъги хъахӀлъи бан хадубги гъос ниятги гьабун кӀал кквезе бегьула, суннатаб хабичӀулев гури. Амма фаридаяб кӀалалъе къасе ният гьаби шартӀ буго. Ва гьува ан янвия биллайл, гьеб бугила жинца къасе ният гьаби. Нилъеца имам Малики мазгьабалдеги накълу гьарун, муцӀурего ният гьабун, гьагалъун гъодин кканани букӀизелан. Гурищха? Я. ХӀакъикъаталда нилъ гӀисин-микъинал масъалабазул цогидал мазгьабалде кӀанцӀула. Амма кӀвар бугеб масъалабазул къанккун цо жо чӀезеги чӀолаха. Гьебги буго цо интересный жо, гьечӀищха? Руччабазда квер-хъваялъул масъалалъул тӀавафалда, вере хӀанафиял, Рамазан муцӀа цадахъгоха ният гьабиялъулъ, вере маликиял, цоги жоялъулъ, гурищха, вере, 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 бегьуларо, цохӀеб шафигӀияб мазгьабалъ гьеб масъала кквечӀунани хвезехъин руго. Нилъ балагьизе ккола, хӀакъикъаталда фитна букӀи букӀунгутӀи кин бугонигиха бусурбабазда гьоркьоб, цинги дагӀба-рагӀи лъугӀулеб къагӀида гьабизе ккола. Гьадинги уммат буго бих-биххараб уммат, тӀутӀураб уммат, хутӀараб кибияб тӀветӀвелеб. ТӀветӀвезе бахутӀунги алъул гьечӀеблъидал. Цо-цояз абизе бегьила, цевехун вуго чияс гӀенеккани кинабго гьа цинги гьа лъугӀуларищинаб. Цевехун вуго чияс гӀенеккизе кканиги лъайги тарбияги букӀизе ккола. БичӀчӀулеб гури, гьав чи вуго нужер эменилеги абун цо тарбияги лъайги гьечӀо рокъожан цо чи чӀехетизавуни, дол лъимал досие щиб абулеб? Цояс тӀагъур бикъун батула досул, цояс хьитал риччизарун батула досул, ратиларищха? Я. Цояс пуланаб чохъа батула досул, гӀодов тӀамун тӀад васандилев, букӀараб бакӀалда тарбияги гӀелмуги букӀизе ккола. Тарбияги гӀелмуги. Гьелъаде кӀварги кьезе ккола къасе-къа чӀечӀого имамзабаз. Гьебмахалъ имамзаби жиб-жиб лъагӀалица гӀумра базейниги регӀуларо, жиб-жиб лъагӀалица хӀежалдейниги регӀуларо, цинги гьебмахалъ бачӀулеб жо буго жиндир бакӀалеб жо. Цинги школа бахъе риччаларин абула, нецани абула риччайицин бегьуларин школа бахъейилан. Рухулаго нахъ гъезе кколин. Щайилабилаха цуцуяс. Щайгурелъидал нилъер жиб-жиб лъагӀалица хӀежалде улев чанги диналъул вацуго рес гьалда вугев, жиб-жиб лъагӀалица асда дова вачӀайилан вахӀюйищ рещтӀунги. Гьоркьор-гьоркьоги цуцу директор школа витӀанани, завуч витӀанани хӀежале, кин гъов чи вукӀинаро гъов динияв чиясдехун мутӀигӀавлъун, гъос абураб жо цогидал приказалдаса цебе тӀубазабулелъун вукӀинариле? Гьаб нилъер гӀамалалде рекъараб нилъее гьабулеб жо. Гьаб нилъер гӀамалалде рекъарабха. Гьелъ абула, кама тадину тудану, мун вукӀухъе дуеги гьабилин абуха. Мун вукӀухъе. Ва нилъеца диналъулги бицарма, диналъул ракӀунтиялъулги бицарма, Иги хӀежал инчӀо директор школаги вугеб маха, жибил гӀалиц ав дова инчӀого мунагьал ччукӀат, усуна директор школа витӀани, уххуца хулигъовги вукӀина, букьухъе дагӀваталъе ресги вукӀина. ВукӀинариле? БенгутӀи вугеб гьабизе? Я. ГьечӀо. Гьеб гьабизе ккани бихьинал вукӀине кколаха. Гьаб кӀалалъ гуро дин гьабулев. Гьаб дин мугӀамалалъ гьабизе кколеб жо. Амма нилъер гьаб кӀалалъ цебе буго гьаб дин, хелхъумун нилъер кинаб жо. Гьелъ абур жо нецаго кьабулаго нахъ гьезе кколилан. Ще, дояркацагицин гӀака бечӀчӀулеб мах гӀакдада цебе бидра лъула, кӀалцӀи лъула, зоя абула, моя абула, лъухьула, макъама чула, гьеб маха бечӀчӀула, гьеб магъолъ цебе-цебе бащда бидра кьулеб маха бидраги бащда кьула, кьула гури. Нилъеда ва макъамги бачи, гьелъ гьачӀемаха жужа жинда кверги бахъулегун зояин абун, мояин абун, щиб хавгин асе нуха рагьилиле? Рагьуларелъидал. Гьел кинабго нилъер гӀамал буго, нилъер ихлас гьечӀолъиги, кӀвар гьечӀолъиги, миллат гьечӀолъиги, жив-жив чиясе жив-жив гӀарав вукӀиги Аллагьасул диналдасаги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, вацал. Гьале гьадинал нухалъ жакъа нилъее кьун тарал гьаризе, нилъеца кӀалалъ бицухъе исламалда ракӀ нилъер унтулеб бугонаниха. Но дида жеги рагӀичӀоха, ватизе бегьила, хьул буго ватилин абунгиха. Гьединан витӀарав директор школаеги завучиги хӀежалинчӀей гӀадамазухъ. ويجب, тӀалъула, أن ينوي فريضة رمضان, гьединго тӀалъула фаризаяб Рамазан муцӀалдасан абизе. ولو نوى ليلة الشك أن يصوم, уха кквезе абун гъос ният гьабунани, إن كان من رمضان لم يجزه, гъосие гъолъ гьей гьабуларил. Ще, батанани, батичӀони абун шакдарулеб жо ният букӀуларо, нияталъе жазм букӀизе ккола. Гурищха? غلبة الظن, гӀемерисеб вала буго абураб занну бергьи гъосул букӀизе ккола. Ай, букӀиялъул рахъ бергьиха. والصوم, савм кӀалгийила, هو الإمساك, имсак хвей буго, عن إيصال شيء إلى الجوف, гьудурлъиялде жо щвеялдасан цинги кӀал кквей буго. فيفسد بالأكل, кванаялдалъун, والشرب, гьекъеялдалъун, والسعوط, сунтӀбаялдалъун, والحقنة, клизмаялдалъун. Цинги гьел жалаздалъун фасалъулила кӀал. Цинги цо-цояз хъалиян бухӀула алъила, кӀал биххула гӀоларинав. Хъалияцаги кӀал биххула, сунтӀалъги кӀал биххула, насваязги кӀал риххула, кӀал биххулеб гуреб жуго гьечӀо, кӀалги данде бачун бугонани щибго биххуларо. Биххулила? Я, биххуларо. والحقنة, гьебгиха, ولا يفسد بالفصد والحجامة, фасд ккола бетӀераласан би бахъи, والحجامة, гьединго цинги банкабилъун би бахъи, والاكتحال, кухӀлу чияс хӀалтӀи беразда бахъи, وإدخال ميل في الإحليل, ихӀлилалъул, ай, цин бихьинлъиялъул, цинги цевес рахъале мил абулеб жо, цинги гьадинасе доб кухӀлу бахулеб гӀучӀ букӀулаха, доб инабунин абунги. والأذن, гьединго цинги гӀиналдегила, والأذن إلا أن يقطر فيه ما يبلغ إلى المثانة. Ай гъоб цинги масанаталде, гьаниб гӀучӀ абун гӀиндин жал гӀучӀ лъугьинар маха кӀал биххулевха, гъубе жаниб гӀанкъазавнен. إلا أن يقطر فيه ما يبلغ إلى المثانة. Гъоб ихӀлил цевесе рахъалдехун чияс тӀинкӀулев вугони жо, инсанасул цинги гъубе, цинги ракьанде жиб уледухъан, гьеб махалъ хулеб бу. وما يكون من غير قصد, къасдги гьечӀого цо жо лъугьулеб, масалан, къасдги гьечӀого анани гъосугъоха, كغبار الطريق, нухда бугеб хӀуралда релълъун, яги цӀа бакун муцуясха, цӀадуда гъо кӀуйдав кьусан ине кколев вуго. وسبق ذبابة إلى جوفه. Гьединанго كغبار الطريق وسبق ذبابة إلى جوفه, нухда бугеб цинги хӀуралда релълъараб бугониги, хӀухьел цӀадулаго жинда лъачӀо тӀутӀана жанибе. Гурищха? Гъодинаб жуялъ цинги чиясул кӀал хулар. Букьизеги букьун цинги рехани, цинги холарищха? وفي المضمضة, мазмазаталъулъила, ай кӀалибе лъим бусиялъулъ, والاستنشاقалъулъги, гъолъулъги кӀал хуларо гъос рагӀа-ракьаналде щвей гьабичӀан заманаялъ. Амма кӀал цӀун лъиги бусун къор-къор-къор-къор-къорил гьамуна гъос ана цо къор тӀамусун цо жо гъабехъе. КӀал холарищха? КӀал ккурамах гъос мухӀканлъи гьабизе ккола. Гьебги кӀучезе рекъолар. وإن أكل في طرفي النهار, гъо квананейила кӀиябго цинги къуялъул рагӀаллъелабазулъ, على الظن, жиндаги ккун, أنه ليل, сорду бугин абун. Радакьа вахъулев гъо жиги сорду бугин кванадулев гъоха. Гурищха, яги бакъандасха марчӀуна щунгилан, цинги кванадулев го. فتبين أنه النهار, баянлъанани цинги гъосие гъоб, أنه النهار, къу букӀи, فسد الصوم, кӀал хулила гъосул. Гъодинан ккана ниж гӀисинал чи ругеб махалъ русулъ, цинги накӀкӀалги цӀадги бугеб махалъ лахӀбе цӀаму дуниялги лъун, цинги Дов коммунистал заман кака хӀябдавги домаха букӀичӀелъидал. Ай, цинги кванара маха дов накӀкӀалги ана вай гвангвагьун бакъ щвана. Гурищха? Гьелъ цинги гьединаб жоялъулъ мухӀканлъи гьабизе ккола. فسد الصوم. فإن أكل وشرب وجامع ناسيا. Гьанже кӀучезеги кӀучун кӀал ккурав вукӀи, гьекъана гъос, жимагӀ гьабуна, кванана гъов, لم цинги يفطر, гъолъ кӀал биххизабичӀо. Гъолъ кӀал биххизабулар. والاستسقاء يفسد الصوم. Букьун чи лагӀанани, гъолъ кӀал хвезабула. وإن ذرعه القيء لم يفسد. Амма букьунги гьечӀого, гьадинго тӀадеги бачӀун гъов чи лагӀанани, кӀал хуларо, амма шартӀ буго гъос лагӀараб жо кӀиабизе бехерхун биччангутӀи, гурищха? Гьеб буго шартӀ. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. وإن أقلع نخامة, гьанже ахту бахъулев ва щукъруса бахъулев буго, من صدره أو حلقه لا يفسد صومه, гьелъ кӀал хвезабуларо, رخصة بعموم البلوى, гӀаммаб цинги хӀажалъи гъолде букӀи халабун. Че, цинги гъолъ кӀал хвезабулеб бугунани, проблема халкъалда гьоркьоб, цинги захӀмалъалаби, цинги лъугьулел рукӀиналъ. ولا تجب الكفارة إلا بالجماع, жимагӀалдалъун гурунани кафаратги чӀоларо, кафаратха. Ва нилъеда лъазе ккола гьаниб, цинги цо-цо лъазе кколел жал руго, нилъеца нужее къукъ гьабун рицунел ругел, загьириял жалха, тӀадал жал, гьеб кколеб буго анлъухъ, кӀал кквеялъе. ТӀуцебесеб щиб кколеб бугеб? ТӀуцебесеб Рамазан муцӀалъул авалалъул халаби. КӀиабилеб ниятха. Лъабабилеб гьеб кколеб буго рагьараб бакӀалдасан жанибехун жуи. Рагьараб бакӀалдасан, гьелъул кӀудияб жо буго. Мисалалъе, гьелъ чӀезабула гьанисан бидурихьалъулъ укол гьабунин абун венеялде кӀал хуларелъи, бичӀчӀулеб гури. Щай, гьаб рагьараб бакӀ гурелъидалха бугеб. Чиясул къаркъалалде жанибе жуине ккола рагьараб бакӀалдасан, кӀалисан, гӀундуздасан, гурищха, цоги-цоги рагьарал бакӀалдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гьаниб цинги укол гьабиялъул масъала венаялъулъе букӀа, мышцабазулъе букӀа, цинги-ха укол гьабиялъ щиб абулеб, чиясул кӀал хвезабуларо. Гьанже гьаниб суал бачӀула, глюкозаялъул хӀукму щибинаб? Глюкозаялъул хӀукму гьеб буго жакъасе ругес, хӀакъикъаталда гьелдалъун кӀал хулин абулеб буго. Хилаф буго гьелъулъгиха. Хилаф. Цинги щайлаго щегурелъидал кӀалалдасан мурад ккулила, кӀалалдасан мурад ккулила, ай чиясда ракъи чувствовать гьаби, мискин чи вихьиги лъайги. Гурищха? Глюкоза абураб маха чи гъолъ вакъизе туларин. Гьеб абулеб буго, цинги кӀал хулин абулесха. Цинги хулин абулес. А хуларин абулес бачулеб масъала ккола, гьеб кванайги гьекъеги гьеб кколарила. Кваналдасан щулел лаззатги, тӀагӀанги, гьебги, добги, гъобги гъолдасан букӀуларин абун. Цинги, элъ кӀванан гъол шушби лъезе беула, къасеги лъезе беуллъидал гъол, маркӀачӀулас хадурги лъезе беула гъол, خروجا من الخلاف алдасан рахъун. Гьеб нилъеда цинги гьеб бакӀалдасанги лъазе кколеб, кӀиди рикьун вукӀи, гьел шушбузул масъалаялъулъ, أكلا وشربا гьечӀин абулес гурищха черхалъе, цинги-ха, цинги жинца, цинги лаззатги кьулеб, цинги тӀагӀанги кьулеб, гьез абулеб бугоха, жиб лъеялдалъун кӀал хуларин абун, цогидал гӀалимзаби ккола современный жакъасе ругел хулин абулебги, щегурелъидал ракъел чувствовать гьабизе толарин абунги. Цоги масъала бачӀула астматиказул щокърубе речӀчӀизабулеб жоялъулги. Гьелда гьадги хӀакъикъаталда цинги хилаф буго, хилаф. Щай цо-цояз абулеб буго, гьелдалъун кӀал хулин абун, щай речӀчӀизабурум, гьелдасан жо улила уримесалде жан. Ва цо-цояз абулеб буго, гьебила зарурат бугила, гьелдасан улеб жоги дагьаб жо гурони, жо хабукӀуларин хъваб, цинги абулеб ккола гъолцояз. ГӀасаса МухӀаммад абун чи вукӀана, мунагьал чураги жиндир берарав гӀалимчи, досда Ибрагьим Халил МухӀаммад ТӀиди абун, гьодинанго ал-ХӀафиз бергьарав гӀалимчияс абун буго, цинги ха гьелдалъун хуларин абун, щай дов астматик вукӀана ГӀасаса МухӀаммад, цинги рахӀимагьуллагь, цинги гьаниб чияс бегьула щиб гьабизе, кӀалги кквезе бегьула чияс, цинги ха гӀадамазда гьоркьов кӀал ккуразда гьоркьов кӀал ккун вукӀизе, мудги бахъизе бегьула гурищха? Я, цинги кӀал холин абуразда аскӀоб цо мудги бахъизе бегьула. Гьеб цӀакъ мухӀканаб гьечӀи, я. Амги ккуна, ва цояб гьавна, хунги ччунги, нужее гьедин букӀулари, я. Цо гьубуллъухъ хункӀун уцев доракъо заманиялъ, домах гьубуласда цебе гуни чакар ха, тӀаде вачӀарав чиясда гуни лъезе гьечӀеб чакар гьубуласда цебе лъун буго. Гьанже гьубулас дангъура цӀума жанибе, баму чакар. Рукъалъул бетӀергьан вукӀун хӀалхун лъунх. Гьанже гъос аму гьубуласда жодорин хеб кӀалиб ккулеб гӀадат бугина, гъос аму гьеб нужеда нахъвилълъун кӀалиб кколин жинца гъобиланх. Гьеб цӀакъ лъикӀаб букӀинарила? Я. Гьеб мехалъ гьев чи куталасан лъикӀав вуго. Доб закатул-фитӀр бахъулеб мехалъ бахлъуха СагӀду ХӀажияс МухӀаммадис рахӀимагьуллагьас досила рулъги бахъуланила ШафигӀи мазгьаб халабун. Гьанже рулъ чамасе гъов рекӀеялеб. ТӀуца нужер дибирзабазе гъов рулъ рекӀее гӀоларухъ, диеги гӀелищ гъохъ. Нужер гъурщидасагицин доллар букӀулелъиги лъала дида хаше, дего доллар букӀун, нужеги букӀиларищха, нуж гӀанталачӀелъидал, евро вообще букӀиларищха. Досинги сахӀги кьуланила цадахъ, гьаб бугин ШафигӀи мазгьабалда, гьаб бугин Аби ХӀанифа имамасул мазгьабалда къимат халабун, гъобги кьуланила. Гьеб цӀакъ лъикӀаб гьечӀи? Я. Миллионлаги валачӀелъа рахъули, гъалъа цун хабахъули жуго, рачӀула цинги цӀехезе кагӀандайил гъов сахӀ ккула, щибдайила ккула, чан граммандайила ккула, чан миллиграммидайила ккула, щина ревизия гьабиз кколеб жо кӀулалъул. Я. Цинги гьелъ, цинги Аллагьасул диналда хурхараб жоялъулъ нуж мелочиться гьаруге, нуж Аллагьас гьардухъабилъун гьарула бечедал ругониги. Чияс сахавалъи берцинев вукӀула чиясда, сахавалъиялъе бечедав вукӀизе кколар. Бечедав вукӀизе ккола, ресалда рекъон букӀулеб жо сахавалъи чиясулха. Ресалда рекъонха. Цинги, мисалалъе босани, 00001 бугоха номерал, гурищха? Ягиха, цинги теха, 6666 буго, 777 цогидал абиларин, гурищха? Буго. Гъол номералги рукӀун, цо хирияб, цо 1,5 миллион, цинги 3 миллионалда рекӀун цо вачӀулила, аб сахӀил кандевас ккула, билан цӀехе цо рекъечӀеб жо гьечӀила. Я. Зап, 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 500 гъурущ мама номерал рикӀкӀун кьунани, лъугӀула гуро, лъугӀуларила, ункъа бугуре кинаниги мазгьабазе жаниб ула, ула гурас. Я. Бугев гьедин ревизия гьабизе кколеб жо? Я. ГьечӀо. Гьелъ нуж мелочиться гьаруге, кӀванагӀан сахаватго рукӀ. Ресалда рекъон гьабулеб жо буго щиб жо? Садакъа чиясха ресалда рекъон. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Сахавалъи чиясда рекъараги вукӀула, берцинеги вукӀула. Ал-калимату тӀайиба, берцин рагӀиги, гьебги буго сахавалъи тӀукӀа жо гьечӀониги. Гьеце цогидабги. Гьебги нилъер лъазе ккола. Хадуб ункъабилеб кколеб ал-имсаку гӀани жимагӀалдасан нахъ чӀвай. Цинги хъизангун живха гӀагарлъунгутӀи, ал-имсаку гӀанил истимна, мани бачӀизабиялдасан жив ккве, гьелдаса рикӀкӀалъи, ал-имсаку гӀан ихраджил къай, лагӀи бахъизабиялдасан рикӀкӀалъи. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Ва ла таджибул кафарату илла бил жимагӀ, жимагӀалдалъун гурони чиясда кафарат чӀоларил. Цинги цохӀо аскӀо гӀагарлъун абун гъов кафарат чӀоларо, кафарат чӀола жимагӀ гьабиялдалъун рукӀине кколел, цинги гъура тӀухьдуза хъварал жал хӀасуллъарамаха. Ва гӀалайгьи гӀиткъу ракъаба, гьебмаха гъосда тӀад бугеб жо буго, цинги лагъ тархъиха. Гъоб гьечӀунани, гуриша, гъоб гьечӀунани, яги кӀулеб гьечӀуни гъосда тархъизе, фасавму шагьрайни, кӀиго моцӀалъ кӀал ккве, мутатабигӀайни, тӀатӀалаха, гьоркьоса цо камизеги бегьуларев, камунани хулев гъосул гъоб. Масала, моцӀги бащдалъ кӀал ккуна гъос, цо кӀал камуна, моцӀги бащда гӀарамахалъ, хвана гьав факъирасул кинабго тартиб, цӀидасан вилълъана авалалде. Гьелъ, Инхус ГӀалихӀас рагӀаби руго, цуцӀул-кӀицӀул щек туркӀун щулеб дуе лаззаталъ, гарбуда бараб гудур бахъизе хӀал кӀвеладайинан. Гурищха, дуниялалъ рукъ авлугищин жо бихьулуда? Гьебмаха тӀукӀав хъизамалда аскӀове кигъав гӀагарлъулев. وإن عجز, гӀажизлъананила, فإطعام 60 مسكينا, 60 мискинчиясе кьелав тӀагӀам, مدا مدا, муд мудха. Набги нилъеда лъазе ккола, жакъа къоялъ 60 мискинчиясе мудги кьун тӀубалареблъи. Ще, доб букӀана, доб заманиялъ бугеб тӀагӀамха. Жакъа мун ине ккола Алеппояле, балайзе ккола цо чиясе тӀагӀам кагӀамалде бугеб Алеппоялдайилан. Балайзе ккеларищ хали? Цо-цо рулъул банкаги чӀехьун гӀанкӀвал гӀадин, гъол хьихьейилан хъван бугеб жакъа. Нилъера век буго хали, 40 000 гъурщида телефон мутагӀилзабаз ругеб векха. Цинги бусун банка, гъо чиясда цебе чӀехье, гьеб цо гъов гӀодовегӀан гьаву. ГьечӀи, я, балайил Алеппоял инигун, алгратли щивде Алеппоилан мун. Доб Алеппоял кивде улайн, гьанив цо кваналеб бакӀу Алеппоилан мун. Инигун балайла гъове камалде буго обед, гурищха? Цинги ха. Цинги халабилаха 60 чиясе гьебги изан гӀаражу бечӀи? Я. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. ولا تجب بالاستمناء والأكل والشرب, амма кванан гьекъон мани бачӀизабунин абун жимагӀалдалъун гьечӀого, цинги гьеб тӀалъуларо. والكفارة, кафарат щиб жуйин абунани, цинги عتق رقبة, долдалъун бугебха, жимагӀалдалъун бугеб, فإن لم يجد فصيام شهرين، فإن عجز فإطعام 60 مسكينا مدا مدا. Гьеб нилъеца нужее бицана. Цинги гьаниб лавазимул ифтар, гьав кӀал биххараб маха тӀалъулеб жо ункъо буго: къазаъ, бецӀи, кафарат, фидият, имсаку бакъиятин нагьар. Цинги къазаъ, бецӀи буго гьеб, вужубу гӀаммун, гъоб тарав чиясда, гӀузруялдалъун букӀа, гӀузру гурелдалъун букӀа. Гурищха, киназдаго тӀадаб буго гьеб бецӀизе. ЧӀужугӀадамалдаги тӀадаб буго бецӀизе, хӀайизалъул заман кканани кӀал ккун муцӀалъ, амма какал ецӀизе гъолда тӀадаб гьечӀо, ще бигьалъи абун. Исламияб дин ккола бигьалъиялъул дин. Цинги муртадасги гъодинанго бецӀизе буго, ще гъосие зарал гьабун муртадасе, исламалдаги вукӀун хадув гъов дувехун ун кӀиабизе нахъвуссидал. Амма кафурчи исламалде вачӀарав, гьитӀинав лъимер балугълъичӀев, мажнун, гӀакъуллъай гьечӀев чи, гурищха, гъозда тӀалъуларо, гъозда тӀалъуларо. Гьебги нилъеда лъазе ккола, бецӀиялъул татабу цоцазда хадуб цун ккве шартӀги гьечӀо. Гьеб кафараталъул нилъеца нужеда, цинги нужее бицана, имсак кквейин абунани хутӀараб, масалан, къуялъ гьеб ккола, цо чияс цинги кӀал хвезабулеб буго биччан, гурищха? Цинги яги кӀарчанлъи абун гъолъулъ, гьеб маха гъов чияс хадувехунги кваначӀо чӀезе буго гъосдаха. Цинги, амма хӀайизалда йиги гӀадан жи яцӀцӀалъанани, Рамазан муцӀалъ къад къуялъул бакьулъ йигониги, яги цинги кӀал ккун гӀадамал ругел заманаялъ гъолда тӀалъуларо имсак гьабизе, амма гӀадамаз цеяхъун кваналаро гъой. Гьединго мусафирасда цинги гъосдаги жиб тӀадаб гьечӀо, жив вачӀанани кӀалги биххун, жив вугев русулъе сафаралдасан кӀиго мархӀалаялде жиб щвараб. Цинги кӀиго мархӀала. Гьеб ккола как къукъ абулеб расстояние 83 километр, гӀага-шагар. Цинги имсак кквезе тӀалъулеб буго, Рамазан муцӀ бихьулеб буго цуясда, гӀадилав чиясда, гуриша? Цинги щакаб къуялъ, щакаб къуялъ гъосда гъо бихьанани, гъосдаги имсак кквезе тӀадаб буго. Нилъеца нужее цебехун бицунана, амма фидият абунани рахъизе кколеб мудал гьеб буго тӀалъулеб буго къине чӀужуялда, мурдигӀалда, лъимер хахулей гӀадамалда, жодоца кӀал биччан бугунани лъимада хӀинкъун. Гурищха? Яги жиндагоги лъимадаги хӀинкъун, гьеб маха муд бахъизе ккола гъолъ. Амма жиндирго напсалда хӀинкъун гъолъ гъо биччан бугунани, гьеб махалъ гъолъ бецӀи гурунани муд бахъи гъолъие гьечӀо. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколев. Гьединанго заман арав херав чи вугони, тату хварав, гурищха, кӀал кквеялъулъ захӀмалъи жинда нахъ гӀунтӀулев, гьев чиясги мудал рахъун тезе руго, гъосдаги диналъ хӀал гьабуларо, мун кваначӀого чӀайин абун. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги гьединго лъазе кколеб жо. Нилъеца нилъедаса гьаниб толеб الفصل الثاني في أسرار الصوم, кӀалалъул ругел балъголъабазул хӀакъалъулъ бугеб, وشروطه الباطنة, батӀинал шурутӀазулги. والحمد لله رب العالمين.